On to, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. A w zewnętrznej postaci, uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano, istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Akty uwielbienia. Niech będzie Bóg uwielbiony. Niech będzie uwielbione święte imię Jego. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Niech będzie uwielbione imię Jezusowe. Niech będzie uwielbione Najświętsze Serce Jezusowe. Niech będzie uwielbiona Najświętsza Krew Jezusowa. Niech będzie uwielbiony Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie Ołtarza. Niech będzie uwielbiony Duch Święty Pocieszyciel. Niech będzie pochwalona Boga Rodzica, Najświętsza Panna Maryja. Niech będzie pochwalone jej święte i niepokalane poczęcie. Niech będzie pochwalone imię Maryi, Dziewicy i Matki. Niech będzie pochwalony Święty Józef, jej przeczysty oblubieniec. Niech będzie uwielbiony Bóg w swoich aniołach i w swoich świętych. Inwokacje do Trójcy Świętej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bogu tylko cześć i chwała. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego, chwalmy Go i uwielbiajmy na wieki. Ciebie wzywamy, Ciebie chwalimy, Ciebie wielbimy, Trójco Święta. Tyś jest naszą nadzieją, naszym zbawieniem, naszą chwałą, błogosławiona Trójco. Wybaw mnie, ocal mnie, obdarz mnie życiem, błogosławiona Trójco. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogący, który był, który jest i który będzie.
Tobie cześć i panowanie, błogosławiona Trójco. Tobie chwała i moc na wieki. Tobie cześć, chwała i dziękczynienie na wieki wieków, błogosławiona Trójco. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nade mną. Litania do Najświętszego Imienia Jezus. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nad nami. Jezu, Odblasku Ojca, zmiłuj się nad nami. Jezu, Jasności Światła Wiecznego, zmiłuj się nad nami. Jezu, Królu Chwały, zmiłuj się nad nami. Jezu, Słońce Sprawiedliwości, zmiłuj się nad nami. Jezu, Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Jezu, Najmilszy, zmiłuj się nad nami. Jezu Przedziwny, zmiłuj się nad nami. Jezu Boże Mocny, zmiłuj się nad nami. Jezu Ojcze na wieki, zmiłuj się nad nami. Jezu Wielkiej Rady Zwiastunie, zmiłuj się nad nami. Jezu Najmożniejszy, zmiłuj się nad nami. Jezu Najcierpliwszy, zmiłuj się nad nami. Jezu Najposłuszniejszy, zmiłuj się nad nami.
Jezu, cichy i pokornego serca, zmiłuj się nad nami. Jezu, miłośniku czystości, zmiłuj się nad nami. Jezu, miłujący nas, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boże pokoju, zmiłuj się nad nami. Jezu, dawco życia, zmiłuj się nad nami. Jezu, cnót przykładzie, zmiłuj się nad nami. Jezu, pragnący dusz naszych, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boże nasz, zmiłuj się nad nami. Jezu, ucieczko nasza, zmiłuj się nad nami. Jezu, Ojcze ubogich, zmiłuj się nad nami. Jezu, skarbie wiernych, zmiłuj się nad nami. Jezu, dobry pasterzu, zmiłuj się nad nami. Jezu, światłości prawdziwa, zmiłuj się nad nami. Jezu, mądrości przedwieczna, zmiłuj się nad nami. Jezu, dobroci nieskończona, zmiłuj się nad nami. Jezu, drogo i życie nasze, zmiłuj się nad nami. Jezu, wesele aniołów, zmiłuj się nad nami. Jezu, królu patriarchów, zmiłuj się nad nami. Jezu, mistrzu apostołów, zmiłuj się nad nami. Jezu, nauczycielu ewangelistów, zmiłuj się nad nami. Jezu, męstwo męczenników, zmiłuj się nad nami. Jezu, światłości wyznawców, zmiłuj się nad nami. Jezu, czystości dziewic, zmiłuj się nad nami. Jezu, korono wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam Jezu. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas Jezu. Od zła wszelkiego, wybaw nas Jezu. Od grzechu każdego, wybaw nas Jezu. Od gniewu Twego, wybaw nas Jezu. Od sideł szatańskich, wybaw nas Jezu. Od ducha nieczystości, wybaw nas Jezu. Od śmierci wiecznej, wybaw nas Jezu. Od zaniedbania natchnień Twoich, wybaw nas Jezu. Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego, wybaw nas Jezu. Przez narodzenie Twoje, wybaw nas Jezu. Przez dziecięctwo Twoje, wybaw nas Jezu. Przez najświętsze życie Twoje, wybaw nas Jezu. Przez trudy Twoje, wybaw nas Jezu. Przez konanie w ogrójcu i mękę Twoją, wybaw nas Jezu. Przez krzyż i opuszczenie Twoje, wybaw nas Jezu. Przez omdlenie Twoje, wybaw nas Jezu. Przez śmierć i pogrzeb Twój, wybaw nas Jezu. Przez zmartwychwstanie Twoje, wybaw nas Jezu. Przez wniebowstąpienie Twoje, wybaw nas Jezu. Przez Twoje ustanowienie Najświętszego Sakramentu, wybaw nas Jezu. Przez radości Twoje, wybaw nas Jezu. Przez chwałę Twoją, wybaw nas Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, usłysz nas, Jezu, wysłuchaj nas. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś rzekł: proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a będzie wam otworzone. Daj nam, prosimy, uczucie swej boskiej miłości, abyśmy Cię z całego serca, usty i uczynkiem miłowali i nigdy nie przestawali wielbić, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Uwielbiamy Cię, Jezu, Baranku nasz. Uwielbiamy Cię, Jezu, Baranku nasz. Uwielbiamy Cię, Jezu, Baranku nasz. Uwielbiony bądź na wieki. Yeah.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Trzy podstawy życia duchowego. Ojciec Maurycy Meszler. Nareszcie sposób, w jaki Pan Jezus znosił swe katusze, opromienia mękę Chrystusową przedziwnym blaskiem. Męka nie zaskoczyła Pana Jezusa znienacka i niespodziewanie. Wszystkie szczegóły tych katuszy najdokładniej od wieków przewidział, określił i dobrowolnie dla siebie wybrał. Ileż to razy przepowiadał apostołom swój koniec. W groźnej chwili pojmania odrzucił wszelką obronę, chociaż chówce aniołów czekały tylko na jego skinienie, jak to sam zapowiedział. Zresztą sam jednym tylko słowem powalił całą czeredę swych wrogów. Jak rozpoczął swoją mękę, tak też ją skończył, z tym samym majestatem dobrowolnej ofiary. Jezus skłonił głowę i umarł. Był to znak, że nikt nie może mu życia odebrać, że sam składa je własną mocą i wolą. Zaiste dręczono go, lecz sam się dał gnębić. Drugim pięknym przymiotem cierpień Zbawiciela było męstwo. Męstwo najszlachetniejsze i najbardziej godne podziwu. Pan Jezus nie znosił cierpień swoich ani ze stoicką, to jest z wyzutą z wszelkich uczuć obojętnością i zarozumiałą pogardą śmierci, ani też z politowania godną małodusznością. Odczuwał żywo i w pełni swoje boleści i nie wstydził się dać temu wyraz na zewnątrz, nie dlatego, żeby się żalić, ale żeby ku naszej pociesze stwierdzić, że istotnie cierpi, że cierpi ciężko, i że przez swoje cierpienie dokonuje przed Bogiem ofiary przebłagalnej za nasze grzechy. Dokonał jej jako powołany przez Boga arcykapłan, który za życia swego w ciele, jak mówi święty Paweł, ofiarował temu, który mógł wybawić go od śmierci, modlitwy i pokorne prośby, z potężnym wołaniem i ze łzami, i wysłuchany został dla swej uległości. Ostatnią wspaniałą cechą męki i śmierci Chrystusowej była świętość. Pan Jezus cierpiał i umarł, spełniając bohaterskie czyny najwspanialszej i najwznioślejszej cnoty. Przebacza prześladowcom swoim, poleca miłosierdziu Ojca wszystkich, co ponoszą winę Jego śmierci. Troszczy się czule o Matkę swoją, stojącą pod krzyżem. Wysłuchuje ciche westchnienie dobrego łotra. Wypełnia do ostatka wszystkie proroctwa i oddaje ducha swego wśród tchnienia najtkliwszej miłości ku nam i wśród uczuć dziecięcej uległości i zupełnego oddania się Ojcu. Toteż śmierć Jego nie tylko rzuca dookoła siebie promienie świętości, lecz także uświęca śmierć wszystkich świętych jako jej wzór, pobudka i rękoimia chwały. Zbliżyła się śmierć do Pana Jezusa, a Jezus walczył z nią i umarł jako jeden z nas. Nie dlatego jednak, że umrzeć musiał, ale że tak chciał umrzeć z miłości ku nam. U stóp krzyża
w obliczu ostatnich kropli krwi ściekających z szerokiej rany boku i z rozdartego serca Zbawiciela, wypada przypomnieć sobie Jego słowa. Większej nad te miłości nikt nie ma, żeby kto życie swe oddał za przyjaciół swoich. Jam jest pasterz dobry. Dobry pasterz duszę swoją daje za owce swoje. Zaiste, jak mówi pięknie święty Paweł, Bóg zaleca miłość swoją względem nas, że kiedyśmy czasu swego byli jeszcze grzesznymi, Chrystus za nas umarł. Krzyż nam mówi wszystko. Nie mógł już więcej uczynić Pan Jezus dla nas, aby dowieść nam swojej miłości nad to, co zdziałał i wycierpiał. Tu już miłość dochodzi do szczytu. Jednak czy miłość nie domaga się odwzajemnienia? Czy miłość wzajemna, którą by Panu Jezusowi ofiarował świat cały i własne nawet życie, byłaby nadmiarem wdzięczności? Odpowiedź na to pytanie dała pewna zacna dusza pragnąca poświęcić Bogu całą siebie w surowym, pokutniczym klasztorze. Wystawiono ją na ciężką próbę. Przełożona zaprowadziła ją do chóru, gdzie w przyszłości będzie musiała spędzać długie, powoli wlokące się godziny zimowych nocy na modlitwie. Pokazała jej jadalnię, w której więcej trzeba pościć, aniżeli odżywiać się. Wskazała jej także na twarde łoże, na którym raczej bezsenne będzie spędzać noce, a nie odpoczynku przyjdzie jej szukać. W końcu zapytała ją przełożona, jak się obecnie zapatruje na powołanie swoje. Postulantka w odpowiedzi postawiła także ze swej strony pytanie. Czy w celi mojej, rzekła, będę miała wizerunek ukrzyżowanego Zbawiciela? Otrzymawszy twierdzącą odpowiedź, oświadczyła bez wahania. W takim razie mam niezłomną ufność, że dam sobie radę ze wszystkim, czego powołanie moje ode mnie wymagać będzie. Te słowa wyrażają tę samą gotowość miłości, o której mówił święty Paweł pisząc do Rzymian. W tym wszystkim, to jest w smutku, ucisku, głodzie i prześladowaniu, zwyciężamy przez Tego, który nas umiłował. Jezus, jak cud.
Pieśń trzech młodzieńców. Błogosławiony jesteś, Panie Boże naszych ojców, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione niech będzie Twoje imię, pełne chwały i świętości, chwalebne i wywyższone na wieki. Błogosławiony jesteś w przybytku świętej Twojej chwały, chwalony, sławiony przez wieki nade wszystko. Błogosławiony jesteś na tronie Twego Królestwa, chwalony, sławiony przez wieki nade wszystko. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie, co na cherubach zasiadasz, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba, pełen chwały i sławny na wieki. Wszystkie Pańskie dzieła błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Niebiosa, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Wszystkie wody pod niebem, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Wszystkie potęgi, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Słońce i księżycu, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Gwiazdy i nieba, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Deszcze i rosy, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Ogniu i żarze, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Chłodzie i upale, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Rosy i szrony, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Mrozy i zimna, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Lody i śniegi, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Dni i noce, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Światło i ciemności, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Błyskawice i chmury, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Góry i pagórki, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Wszystkie rośliny ziemi, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Źródła, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Morza i rzeki, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Wieloryby i stworzenia morskie, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Wszelkie ptaki powietrzne, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Zwierzęta dzikie i trzody, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Synowie ludzcy, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Izraelu, błogosław Pana, chwal i wywyższaj Go na wieki. Kapłani pańscy, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Słudzy pańscy, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Święci i pokornego serca, błogosławcie Pana, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Hananiaszu, Azariaszu, Miszaelu, błogosławcie Pana,
Chwalcie i wywyższajcie Go na wieki, bo wybawił nas z otchłani i z mocy śmierci ocalił nas, wyrwał nas spośród płonącego żarem ognia. Wychwalajcie Pana, bo łaskawy, bo na wieki Jego łaskawość. Wszyscy bogobojni, błogosławcie Pana, Boga bogów. Chwalcie i wysławiajcie, bo na wieki Jego łaskawość. Wszystkie natchnienia i że nas uświęcasz.